Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Hey, felis mahinta! Bon bini riba e djamars aki dies di november binti binti den bo programa Awe, so ora ocho or bati. E tempu ku bo tin semper ta pa awe i great ku nos por ban kompartí e un ora aki kargá ku informashon, dedikando tambe na siman di buki. Yes, mi yu haña esaki ayera for di skol. So siman pasá nos tabata tin Weet zij request. Denise request ku a bisa nos ku nan ta bin haña un buki tokante turismo for di TCB. Pues nan haña e buki, e buki ta basta leuk. Dus tur mayor ku a haña esaki serka nan yu ku ora lesa huntu kuné, no. Nos ta promoshoná buki lesamentu dor di ta e ehèmpel, lesa bo mes, lesa huntu ku e yunan pa asina nos tur por bira mas sabí. Un felis mehinta i bon bina abo ku ta sigui nos for di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Sint Maarten, Hulanda, Merka òf kualke otro parti di mundu a traves di nos página di Facebook ku ta Dutch Caribbean TV. Kòrda sigui nos tambe via nos página di Instagram ku ta Awe Bonaire i si bo tin algu ku bo ke kompartí ku nos, gustosamente nos ta risibí esaki a traves di awebonaire at gmail dot com. Bon, pa tur esnan ku ta live tambe via Facebook huntu ku nos, bon bini. Si bo tin kualke pregunta ku bo ke pa nos hasi durante e sekshon di entrevista, bo por hasi esaki na riba e mente. Jeff ku Eric tin esei boy control pa indiká mi. Topi! Nan di, ok, nos ta on, nos ta on. Bon, awe mi ke pa bo para ketu anto pensa pakiko bo ta gradesido, pakiko bo ta Yama danki. Kòrda semper ta importante pa nos ta gradesido pa tur loke ku nos tin i asta pa e kosnan ku nos no tin. Nos no por mira den futuro, pues nos no sa dikon nos no tin nan ainda, pero nos mester ta gradesido kontinuamente. I den e esfera, e spiritu, e energia positivo ei ku bo keda drai i gradisí, bo ta mira ku e ta trèk otro kosnan positivo den bo direkshon. Bon. Nos ta drenta den nos tópiko di awe ku ta siman di buki i ora bo papia di buki outomátikamente bo ta papia tokante di lesamentu. Awor ami ta un persona ku mi ta preferá wak un video òf wak un infomercial chikitu mas ku kue un buki lesa. Pues mi ta bezig ta train mi mes pa mi por lesa buki. I awor aki ami mes ta bezig ta lesa e buki aki di Jen Sincero. E tin e ta henter un serie, tin diferente serie anto nan yama You are a badass. Whatever you can do, you are a badass. Bo ta e mihó, bo ta e mas mihó, bo ta bo ta esun ekselente. Kòrda nos a bisa no, e kompetensia ta ku bo mes. Dus ami ta lesando pa bo saka e mihó for di bo mes. Pues bo por wak e esaki tin doño kaba. Des ora mi kaba lesa aki, e tin otro adres pa bai, pero si abo mes ke di bo, riba Amazon e ta ei. Segun mi ni diesinku dòler e no ta kosta, pero bo por saka hopi informashon balioso for di dje. Dikon ta importante pa nos lesa? Kiko nos tin ku kuminsá lesa? Kuantu nos tin ku lesa? Bon, tur esei ta keda na kada persona individual. Por ehèmpel, mi mama por lesa for di meinta ocho or te ku diesdos or djanochi di e siguiente dia. Pa e no tin problema. Pero pa ami, bo sa, nos tin ku bou e op tiki tiki, tiki tiki, hasié kuminsá ku tópikonan ku ta interesá bo, tópikonan ku bo ta pensa, ah, mi por, mi ke siña mas tokante esei. Anto bo ta mira ku outomátikamente bo ta haña mas gana di bai lesa. Un kos hopi importante, tin un dicho ku ta bisa, si un hende tin algu importante di bisa, e ta skibié. Pasobra na hulandes tin un dicho ta, papier es geduldig. Dus loke riba tin, loke ta riba papel, bon ya, kandela por kité. Pero for de rest nada mas no por kité for di riba e papel. I tur le, tur loke ku bo ke pa keda marká, bo ta skibi tòg, bo ta not'é un kaminda. Pues ei ta importante pa bo lesa. Pero nos ke bai kompartí e video aki ku bo. Dikon ta importante pa nos lesa? I often get asked, why should I read more? Why would I bother reading a book when I can just watch a video summary of it? It's true, you can save some time this way, and there is nothing wrong with that. However, reading is to the mind what exercise is to the body, and you can't train your body by just watching YouTube videos. So let's get straight to the facts. Reading improves your focus and concentration. Reading, much like running or listening to music, can be a form of meditation. With all the distractions nowadays, people have really big problems with concentrating. Don't be one of them. In a single 5 minute span, the average person will divide their time between working on a task, checking email, chatting with a couple of people, and using their smartphone. This type of behavior causes stress levels to rise and lowers our productivity. When you read a book, all your attention is focused on the story. The rest of the world is closed off and you immerse yourself in every fine detail you're absorbing. Try reading for 15 to 20 minutes before work and you'll be surprised at how much more focused you are once you get to the office. It's also a great relaxation technique. Have you ever felt so tense to the point you dreamt of escaping your life for a while? Surprise! You actually can. You don't need a plane ticket to the other side of the globe. A great book can take you all the way to another dimension. Many people overthink their problems when all they need is a break, so that they could go back to searching for a solution with a clear, relaxed mind. So you're stressed out? Then pick up the goddamn book. Research conducted in 2009 showed that reading is the most effective way to overcome stress, beating out old favorites such as listening to music, enjoying a cup of tea or coffee, or even taking a walk. Measured by evaluating heart rate and muscle tension, it took the study participants just 6 minutes to relax once they started turning pages. So when you lose yourself in a book, you can simply forget all your daily worries. That's assuming you aren't forced to read and aren't reading any heavy texts like legal papers. Scientific studies show that reading actually makes you smarter. Your body needs movement, that means your brain needs movement as well, and reading is the best workout for your mind. It's demanding in a neurological way, plus it requires concentration and intellectual activity. Mental stimulation can slow down the process of dementia and Alzheimer's disease, keeping your brain sharp as you age. Reading is healthy, just like a morning run, so find time for it. Also, everything you read fills your head with new bits of information, and you never know when it might come in handy. The more knowledge you have, the better equipped you are to tackle any challenge you'll ever face. Additionally, if you ever find yourself in dire circumstances, remember that although you might lose everything else your job, your possessions, your money, even your health your knowledge can never be taken from you. Bon, pues ta importante pa nos lesa, paso e ta yuda nos ku nos vokabulario, e ta yuda nos amplia nos konosementu riba kualke tópiko ku nos tin interes den dje i asta esnan ku nos no tin interes den dje. Awe den e mundu di awendia, hopi hende ta bisa si bo no sa algu ta paso bo mes no ke i e ta kuadra, tur kos ta ta para i click away manera nan ta bisa, anto bo tin'é na bo disposishon, pero no tin nada mas dushi ami ku ta kai den e drive di lesamentu aki pa bo tin tòg un buki riba bo veranda parti tardi asina ki anto bo lesa algu for di dje. Anto e no ta keda na interpretashon di yun hende pasobra tur loke nan pone riba un video òf nan skibi for di nan interpretashon por laga un tiki di informashon ku pa abo tabata hopi importante. Pues, tuma e desishon awe ku abo mes ta bai disidí ku bo ta bai lesa i kuminsá ku por ta un buki fini di un tópiko ku ta di interes pa abo. Papiando over di interes, over di saka e miñó for di bo, nos tin nos rekomendashon di awe tambe ku ta Finding Forrester. Yo, you ever seen him? The window? Nah. But you see us, man. In a forgotten corner of the Bronx. You stay away from the window's place. Whatever, man. I'll go up there. Something hidden is about to be found. A lot of aspiring authors talked about writing the great 20th century novel. William Forrester did it. This was the only one he chose to write. Someone legendary Mr. Forrester was unavailable for comment. Yeah, I bet he was. is about to be discovered. Have you seen my son's backpack? And something extraordinary is about to take place. I was wondering maybe I could bring you some more of my writing. Bolt the door if you're coming in. That's you, isn't it? If I ask you not to say anything to anybody, And if I ask you to keep helping me with my writing? there'll be no questions about me or why there was only one book. The question concerning your most recent work isn't whether it's good, Punch the keys! it's whether it's too good. Yes! You're the man now, dog! This holiday season, You don't think he wrote it? God, he's a basketball player. From the Bronx. find your passion, There's a question in your writing suggesting what is it you wish to do with your life? find your courage, It's a melancholy truth that even Great men have poor relations. Dickens. Do you know what people are most afraid of? You will hear the beat of a horse's Kipling. What they don't understand. Come on, Professor. Get out! and find out You let me take it on this one because you're too scared to walk out the door and do something for somebody else. what you're made of. Columbia Pictures presents My name is William Forrester. I'm that one up there. Academy Award winner Sean Connery, They got some contest at school, this writing thing. You ever enter one of those? Once. Did you win? Of course I won. Like money or something? The Pulitzer. Finding Forrester. Bon, Finding Forrester ta nos rekomendashon di awe. Mi ta spera ku bo ta traha un tiki tempu asina den bo agenda pa bo por wak e, pasobra e ta mustra hopi hopi interesante. Pasobra tantu bal nos tin hopi lesadó pero nos no tin eskritor. Tòg tin un hende ku mester a skibi e buki aki pa ami por hañ'é pa mi bai les'é. I si abo ta un persona manera Finding Forrester ku tin e deseo di skibi, Por ta bo tin ku wak nos rekomendashon di awe i kuminsá buska un persona ku lo por yuda bo desaroyá e talento ei. Papiando di desaroyo, sí, awe nan ta manera sieg nei, pero nos no tin update di covid. No, pasobra manera nos a mustra ayera nos yega sero kaso aktivo na Boneiru relashoná ku covid, pero tin desaroyonan riba área mundial pa ku esaki, pasobra na Merka Tin informashon ku a sali ayera ku nan ta trahando riba un vakuna ku no ta positivo pa 60 ni 70 ni 80 pero pa 90% efektividat. Ban chèk'e. Joining us now, Dr. Ashish Jha, the Dean of Brown University School of Public Health. Dr. Jha, good morning. It was sort of nice this morning to wake up and hear the word positive news when it came to the coronavirus. Pfizer says they have a vaccine that may be 90% effective. Break it down for us. What does that mean? Does that mean a vaccine could be happening soon? And if soon, when? Yes, so good morning, Hoda. Thank you for having me on. This is good news, and this is, I have to say, I'm pleasantly surprised. We were all hoping to hear about a vaccine sometime this month or early next, and I was expecting a vaccine might be 70% effective if we were lucky. So this is better than I was expecting. It's still early in terms of production. It's gonna take some time to get the vaccine out to the American people, but this is clearly a positive step forward. Okay, and no timeline idea on that, Dr. Jha? So, in my best guess on timeline, I think we're going to start seeing some people getting vaccinated later this year. So, basically December. I expect doctors, nurses, first responders probably in early January, February. Most of us, most people in the community, probably out March through June would be my best guess. But we just need to wait for more data from Pfizer about how many doses they have before we make guesses. Dr. Jha, President-elect Biden made an announcement today that he has a COVID task force that he's starting up. One of the things I think they're discussing is a mandatory mask mandate. What are the top couple of things you think he should implement right away? Yeah, so, you know, we are, I mean, despite that good news on Pfizer, we are entering probably the two hardest months of the pandemic. I expect a lot of people getting sick and dying. We've got to start really acting. The two things that we think can make the biggest difference in the short run, if everybody wore a mask, so I believe in a national mask mandate. I think it's it's more than necessary. Uh, and then second is having widespread testing available. That can make a profound difference on bringing the virus under control. So that's where I would encourage the president's team to focus. All right, Dr. Ashish Jha. Dr. Jha, thank you so much. We appreciate it. Es un desaroyo positivo pa loke ta Covid 19 y manera Dòkter Ija mes a trece dilanti kisas cuminsa di luna di december aki caba lo bay usa e vacuna aki y esey lo pone cu a pensa cu ta otro aña april mei lo bin cu un vacuna, Bill Gates a indica esey en todo caso, pero awor parce cu tin un vacuna cu ta efectivo pa 90 por ciento y un cos mas cu e dokter a bisa cu a yama mi atencion Ta ku ta importante pa nos usa tapaboka. Dus, laga nos sigui kumpla kumpli ku nos reglanan i pa esei tambe ta un dje motibunan dikon mi ta agradesido awe na Gezaghebber i tambe na EBT pa ku nan reglanan ku a yuda nos yega awe na sero kaso aktivo na Boneiru. E kos di mas importante ta sigui kuida bo mes pa asina konhuntamente nos por kuida otro i mantené e sero mas largu ku ta posibel. Bon, nos ta induna bo tambe nos pronóstiko di tempu bálido pa Boneiru for di awe djamars dies di novèmber te ku mañan djarason diesun di novèmber. Kiko nos tempu ta indiká? Nos tempu ta bisa ku awe lo ta parsialmente nublá ku chèns pa un awaseru. Mañan lo ta parsialmente te hopi nublá ku algun awaseru i posiblemente ku mal tempu. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 32 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 27 grado Celsius. Bientu lo bin for di direkshon oos òf variabel i lo ta swak te moderá. Mardugá bientu lo oumentá te moderá. E altura di ola ta aproksimadamente un meter i e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Pues tene kuenta ku nos por nos e dianan aki konfrontá atrobe ku un tiki mal tempu. Nos ta bai pa un pausa, ora nos ta bèk nos ta drenta den nos sekshon di entrevista pa asina nos por kòmbersá ku presidente di amigunan di biblioteka i tambe trahadó di biblioteka, esun ta señora. Leiming y e otro ta señora Van Langeveld. Back on djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa kurso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building bo promociona na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo vidio pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki no tin mihó ku Eric Alvarez Production. di Dutch Caribbean TV. Bueno, nos ta continua nos programa awe riba e djamars aki poniendo atencion na Siman di Buki cu a cuminsa ayera y ta caba djabierne awor dia diestres di november. Hunto cu nos, nos tin Lucrecia Leiming y tambe mi Sorgia van Langeveld. Un feliz mainta y bon meeting awe. Great. Jullie horen bon dia en goeiemorgen, dus boso sa caba kico ta bay pasa. Lucrecia normal ta papia Hulandes, pero e ta bay duna nos e honor di papia papiamento te caminda cu e ta sinti su mes confortabel. Pero ami ta haci e preguntanan si na papiamento. Bon Lucrecia? Ok. Lucrecia, ok, nos ten. Dame da un tiki te. Lucrecia, no ma dal mi te danki Jeff. Um, bo ta e presidente di Amigunan di Biblioteca. Ki, yes. Kiko esei ta encerá? Um, in het Nederlands zeggen we vrienden van de Bieb. Dat houdt in dat we in een groepje zitten en dat we gaan brainstormen samen met de leden van de Bieb op welke manier wij het lezen zo ver kunnen brengen dat er een leescultuur gaat ontstaan op Bonaire. Maar het gaat vooral om dat de kinderen gaan lezen voor hun plezier. Oké. Vaak legt men de nadruk alleen maar op lezen voor woordenschatverbreding. Maar het gaat meer om ook echt dat de kinderen uit zichzelf een boek mhm. pakken. Weet je, dan gaan ze zelf beleven, ze ontwikkelen hun emoties, ze kunnen zich verplaatsen, grensoverschrijdend. Ze maken kennis met andere werelddelen, andere landen. Dat is voor mij de essentie van lezen. Ok, en um, ki dia e grupo Amigunan di Biblioteca kuminsá? We zijn begonnen in um, oktober van het jaar 2018. Oké, okay, dus boso tin dos aña kaba bezig. Ja. Anto boso anda reuní na biblioteca mes? Ja. Tur dia? Nee, niet elke dag, maar we komen wel regelmatig bij elkaar, meestal in de middaguren. Vaak is het op de vrijdag of soms een andere keer een dinsdagmiddag. Maar het is altijd heel leuk om samen te brainstormen. Anto ora e muchanan tambe ta bini hunto na e momento ei? Nee, nee. Het zijn alleen maar de commissieleden. Het zijn vier mensen vanuit het onderwijs en dan drie leden van de bibliotheek. Anto ora boso ta bai brainstorm como grupo con nos por haci lesamentu mas interesante. Helemaal. I, i atractivo. Dat vooral. Cuminsa n'e mayornan, ha zeg ni? Juist, juist. Anto caba p'e muchanan. Juist. Ok. Mi, bo ta tin algo ki bisa riba esei, Sorgia? Si, mi ke agrega algo. Si. Nos comision tambe ta yuda nos cu actividadnan. Door cu nos ta haci diferente actividadnan den aña. Si. Kitando esun di e aña aki so, door di covid, nos nos normalmente nos tin diferente henter aña verspreid, anto e ora ei nos amigonan di biblioteka ta yuda nos den esei tambe. Ok, dus otro aña nos ta bai haña dòbel mas aktividat, so e aña aki bo ta tin un break. Sí, sigur ku sí. Ok, kuminsá ku tòg covid a permití nos selebrá nos siman di buki. Danki covid pa pa nos por hasié tòg interesante. Ban bek den tempu ta e lema di e aña aki. Dikon e lema aki, mi Sorgia? Normalmente semper nos ta traha huntu ku e tema huntu ku Hulanda pasobra Kinderboekenweek ta algu mundialmente. E ta kuminsá na Hulanda i poko poko e ta yega nos ta esun delaster ku ta organis'é. Dus e ta pasa Aruba, bai Kòrsou i nos ta e delaster. Anto e ora ei normal e e outornan ku bini di Hulanda òf di di otro islanan, nan tur ta pasa. Nan ta kuminsá na Aruba, e outornan di Hulanda ta yega Aruba, despues nan huntu, esun di Kòrsou nan ta bai topa na nan Aruba, esun di Boneiru nan ta bai, anto nan ta pasa e ora ei Kòrsou, kaba nan ta bini Boneiru. Esunnan ku mester traha na Boneiru pasobra normal nos ta traha un un lista di outornan ku nos ke pa traha e siman di buki, pero esei ta depende di e topiko, e tema ku nos tin di e aña ei. Anto nos ta manda invitá outornan pa bini partisipá den siman di buki. Ok, Eric, komo amigunan di biblioteka, boso a sinta huntu ku e e kolaboradornan di bibliotek, Juist. di biblioteka? Si. Lucrecia. Pa asina brainstorm pa wak ken ta bay bira e autornan di e aña aki? Of e tabata ya un desishon tuma kaba? Eigenlijk meer vanuit de bib, hè? Sí, nos nos di biblioteka semper ta, nos tin un un nos ta sinta huntu un komishon, laga nos pensa subkomishon tambe di biblioteka, ku nos ta sinta huntu wak kiko nos ta bai hasi, bo sa, prepará e reunionnan, anto ora nos ta kla, nos ta inkorporá nos amigunan aden. Ok. Anto Anto ere nan huntu. nan ta haña un programa kaba ku nan kuminsando bisa nan ku Nan tambe esaki ta e si liña nos kòrá den dje, anto. No, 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 no. Semper nos ta nos ta bin bin de leggen voor. Ok. Anto ere nos huntu ta yega na e final. Kiko nos ta bai hasi ku nos ta dòrna biblioteka, manera bo sta mirando pasa riba televishon, riba televishon ei, riba e pantaya, nos ku nos ta dòrna biblioteka, kiko tur nos tin kumpra, bo sa ègt huntu sinta atardi huntu, mi a yama nan hopi danki pasobra mi a hopi kontentu wak e resultado, masha bunita. Masha bunita. Dus mi ta hopi kontentu ku nos nos vrienden van de bib, manera semper ami ta keda, mi no ta yama nan amigunan, mi ta bisa nan vrienden van de bib. Ok, bon ya, mi ta kere kualke papiamentista lo bisa mi sorgia vrienden ta amigunan. No, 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 pero, pero, Amigunan di biblioteka, no? Maya hopi riba mi vingers pasobra mi ta pruba dos idioma di otro, dus laga mi purba keda na papiamento awor aki. Bo sa yega na e desishon kon ta bai dekora biblioteka, anto kiko ta, souiso e tema tabata e punto di lansa, pero kon bosan a bisa ok e parti aki nos ta dedik'é na e parti aki di bai bèk den tempu òf kon el a bai Lucrecia? Ok, het thema vanuit Nederland is En Toen. Juist. Dus we kwamen bij elkaar en we hebben gezegd we gaan hem echt een Bonaireaans tintje geven. Dus we hebben eerst nagedacht welk, welke woorden gaan we in papiamento gebruiken. Despues, Pero nan no ta match echt. Sí. Dus nos a sigui pensa despues e ta bin acerca bai bek den tempu. Want je gaat terug. E Ja. tin aber ku historia, cultura. Sí. Dus nos a cuminsa pensa, hey, ora bo ta pensa riba Boneiru, kiko ta bin acerca? Ok. Mi a bisa mi sorgia, mi sorgia no. Kiko ta bin mesora den bo mente ora bo ta papia tocante Boneiru su pasado? Nos a cuminsa Indian, slavenhuisje, katibo, karko, e flamingonan. Awel nos a sinta ma bisa Ludrit, buska plachi pa mi. Dus nos a kuminsá buska e plachesnan, nos ta bisa oke, kon nos ta hinke den otro pasobra nos ke un otro logo pa e siman di buki di e aña aki. Leuk! Despues Ludrit a bisa, Pero juf, si bo hinka e plachesnan asina aki, e ta un tiki bashí. Ma bisa bin ku un idea. E bisa, Kiko bo ta pensa tokante Boneiru mes? Mi a bisa, Hey Ludrit, eksaktamente! Dus esei nos a hinka nos logo nobo pa e aña aki i nos a pone tur e kosnan ku nos ta pensa nan tin aber ku e historia i e kultura di Boneiru. P'esei bo ta wak e karko, e kas di e katibunan, e indian, e e kompas i tambe e flamingo. Asina nos a hasi un logo nobo pasobra nos ke entregá e kos di Hulanda den e kos di Boneiru pasobra pa nos e ta sentral pa nos muchanan no solamente lesa den sí i tambe no solamente den hulandes ami ta promove e hulandes pero ami ta importante ku e tur idioma ku nos tin na Boneiru e mester ta posibel pa e muchanan lesa i pa nan por tende kos den diferente idioma pasobra esei ta e kos kenmerkend, mi no sa e palabra ei na papiamentu, e kos kenmerkend di Boneiru tur e idiomanan i huntu nos ta forma un eenheid. Un unidat. Nos unidat. Nos ta bira unu. Sí, sí. Sí. Pero e ora e idea ta pa tur aña bin ku un logo nobo? Sí, exactamente. Jullie maken het moeilijk voor jullie zelf, denk ik zo, Nee, hè? het hangt af van dat thema, want Ah, dan is het oké. echt iets unieks. Want dat Oké. willen we. Het moet elk jaar speciaal zijn, zodat de mensen ernaar uitkijken van hé, is straks weer Kinderboekenweek. Het is Oké. straks weer Siman di Buki. Siman di Buki, Kiko nan ta juist. trese pa hala nos atencion. Pero Dat e is de ora bedoeling. ya caba sa kico ta bay ta e topico di otro aña of e No. tema ainda no? Nee. Oké. Ora manera ku laat mi bisa den den februari nee ongeveer nos ta subi search Kinderboekenweek binti binti un i nos ta wak e tema en nos Oké. ta kuminsa pensa fe trempan kon nos lo bai hasié ken nos lo bai invitá tur eseinan. Ok, pues awor aki pa e siman di buki binti binti ban bek den tempu nos tin dos autor di Boneiru ku ta partisipá, kual ta Monica Clarenda i tambe Denise de Jong Request. Nan mes, e autornan mes por presentá nan mes, postulá nan mes ku e ami ke ta autor pa e siman di buki òf ta for di biblioteka invitashon ta sali. Mayoria bia ora ku e autornan tambe ta tene kuenta ku nan ku tin siman di buki, nan sa esei. Anto nan ta saka buki den den rondom e tempu. Juist, anto e rei nan ta nan ta saka nan bukinan i nos sa delantá, ok, tal outor ta bai saka tal buki. Ta e ta mará na e tema den aña aki, nèt bon nos ta bai invit'é. Anto nos ta bai nos ta manda un invitashon p'e, puntr'é si e ke traha den siman di buki. By the way, nan ta bai den klas e ora ei, pero e aña aki No tin esei. No tin esei. Esei si covid no a permití. Sí, anto e ora ei nan ta bisa nos ku nan por kesei, anto nos ta nos ta traha un schema, rooster, i nos ta keda e ora den kontakto kuné te ora ku yega manera nos ta awor aki e siman di buki pa nan bai kuminsá traha e ora ei. Ok. Mi ta mira un programa sumamente yen, interesante, awor aki nos sa ku nos ta den un normal nobo, ku a bira normal di semper, ha? Kon e programa ta bai hinká den otro e aña aki? Pasobra normal bo ta mira tènt na biblioteka, e apertura ya kaba tabata diferente e aña aki. E muchanan ta bini na bòshi huntu. Kon boso a a organis'é pa tene kuenta ku distansia sosial, higiena personal, tur e otro rekisitonan ku tin di aber ku covid, pero tòg pa e ta interesante pa e muchanan tambe? E aña aki nos a bai virtual. Tur outor ku a wòrdu invitá di Kòrsou, Di Aruba, di Hulanda, nan a manda nan videonan kla, anto nos tabata tin un persona special, Reinel, ku a hinka tur e programa den otro pa nos, anto e ora ei nos a bai pidi nos televisionnan, kanalnan di television di Boneiru, i nan a Bai di akuerdo pa pas'é e ora ei pa henter siman pa nos muchanan. I nos a manda tur kos grabá pa skolnan. Anto den e siman aki tur skol ta parta Pasa. pas'é na na nan den nan klas e ora ei. Ok. Pues e ora e orarionan ku tin riba e programa ta loke ta bai pasa na. Televishon. Na televishon. Si. Ok. Si. Anto e ora ei e programa nos pone riba boso Facebook página Si. òf kon? Nos a pone riba Facebook página Gobièrnu di Boneiru i di Biblioteka Públiko. Anto asina yama Biblioteka Públiko? Sí, e página di biblioteka yama Biblioteka Públiko, anto riba esun di Gobièrnu di Boneiru e ta e ta. E ta pone? Sí, e ta pone. Anto e ta pasa simultáneamente na tur dos kanal di televishon e mesun ora? No. Ok. Na Canal 24 e ta pasa di sinku ora pa mitar di seis, Dutch Caribbean e ta pasa di mitar di shete pa shetor i den durante henter siman Fuhikubo, e canal di Fuhikubo ta bai pasa e tur henter e programa, pero esei ta Mi ta kere ta henter dia. Nan mes ta kis un ora Un ora pa pa nan nan hasié. pas'é. Esei ta djis bo tin ku chèk anto pa bo wak ki ora e programa ei ta bai pasa. Bon, kua ta e tópiko òf e buki ku e outornan bini aña aki kuné? Dus Monica Clarenda ku Denise de Jong Request ku ku tin di aber ku e top e tema dje aña aki ban bèk den tempu. Eigenlijk pa bisa bo awe tardi pa Awe tardi dos or, no, tres or, nos tin entrega di buki. E bukinan ta bini nobo nobo paketá. Anto nos ta bai hasi e entrega. Señora Denise de Jong ta bai hasi esei den biblioteka i Monica. Monica su buki ta esun di, honestamente, un vervolging riba Nona. E topiko mi no ta kòrda for di mi kabes, pasobra bo mester nan ta verpak nechi. I esun di Denise ta. E toteki. Teki e toteki. Aha, anto ku. E di turismo, turismo. Esun di turismo. Esun di turismo tambe. Anto tin un otro mas, mi no ta kòrda. E tin un mas, si. Anyway, nos tin dos, Monica ta bai entrega dos, esun di turismo nos tin kaba. Nos tin esei kaba den nos kolekshon. Dus e muchanan ta bai haña hopi buki. Laat mi bisa un, dos, tres, kuater título nobo di nos outornan antiano. Obtenibel na biblioteka pa nan por pasa lesa. Pa nan por pasa lesa. Anto e rei, mi ta bin bek riba kon e parti pa fia buki ta bai ku tur eseinan. Pero Lucrecia, mi kier bai bek riba kon bo ta tene un biblioteka balansá na diferente buki, tópiko, edat, pasobra ke nos tin siman di buki ku ta dirigí riba e muchanan, pero e mayornan tambe por bai biblioteka pa bai fia buki òf lesa buki. Ja, maar dat heeft echt te maken met de bibliotheek, hè. Dus van uitleen en dat soort dingen. Je moet je gewoon inschrijven. Maar als je hem brengt naar de scholen bijvoorbeeld, wij, vrienden van de bibliotheek, zorgen ervoor dat vooral in deze tijd de scholen ook meedoen. Alle basisscholen doen mee, SGB doet ook mee. Maar dan van SGB leerjaar 1, 2. Dus hetzelfde zoals bij de basisscholen doen wij op SGB. De auteurs komen ook gewoonlijk bij ons, maar net wat Misorgia zei, dit jaar is alles virtueel. Dus ook bij ons wordt alles via mail gestuurd naar de verschillende docenten en dan wordt het programma ook gewoon in de klasse afgedraaid. Ik heb bijvoorbeeld de opening gedaan in mijn eigen mentorklas en ze vonden het gewoon fantastisch. Dus op die manier zorgen we ervoor dat zowel kinderen als ouders, als ze zich gaan inschrijven bij de bibliotheek, ze worden dan lid en dan kunnen ze gewoon vrij boeken lenen. En er is niet echt, het is heel laagdrempelig. Iedereen weet waar de bibliotheek is. Je schrijft je in voor een jaar, een half jaar, maar het is de moeite waard. Want je gaat je echt verdiepen in andere dingen dan normaal. Omdat lezen je ook tot rust brengt. Dat is mijn persoonlijke mening. Het brengt je tot rust. Je leert omgaan met je emoties. Als je een probleem hebt en je durft het niet direct aan te kaarten met iemand. Als je zo'n boek pakt met dat soort onderwerpen, dan leer je vanuit dat boek hoe zo'n hoofdpersoon ermee omgaat. En dan kan je kijken wat van toepassing is op jezelf. En dat zijn de leuke dingen van lezen. En ik blijf het altijd zeggen, op school worden ze er een beetje moe van. Voor mij staat lezen voor je plezier centraal. Dus aan de ene kant maakt het niet uit in welke taal je leest, maar dat je kan inleven en dat je kan gaan fantaseren. En dat je op je bent nu op Bonaire, maar als je leest en je leeft je in, de in New York. Je bent of in China. Of in China, Ik zie mezelf nog niet in China, maar als ik een boek lees en dan vraag ik me af, oh, dus zo gaat het in China. Zo gaan ze met die dingen om. Terwijl vanuit mijn cultuur ik het misschien heel anders bekijk. En dat zijn de leuke dingen van lezen waarmee kinderen geconfronteerd raken als ze lezen. Maar het moet dan niet gedwongen zijn, want dat gebeurt nog te vaak. Dat we kinderen dwingen om te lezen. Maar je moet het kind zo ver brengen dat het kind gaat zien dat het kind uit zichzelf moet lezen. En dan kunnen ze echt gaan lezen voor hun plezier. Ze pakken dan heel makkelijk dan een boek. Pero Lucrecia, abo ta docente, dus bo ta experiencia diferente tipo di mucha, alumno, dus studiante, sa ki nomber di duna. Kiko ta e problema of di kon nos muchanan, nos hende grandinan, no gusta lesa? Kiko ta e diferencia entre nos akinan na Antillas ku e otro partinan di mundo ku si nos mester kies un telefon of un buki, nos ta kue telefon? Ami bisa asina ku ta bai por Ah, explicar ta bai pa mesora. Ok. Eigenlijk tur kaminda bo tin e problema. Problema. Pasobra mi a lesa un dia dia nan ku na Hulanda nan ta bisa ku kasi mitar di e generashon aki nan no ta lesa. I nan no ta komprondé den nan idioma mes e hulandes kiko nan ta lesa. Dus e kos ta pasobra nos a siña for di chikitu ku bo mester lesa pa bo futuro. I tur mucha ta wak lesa komo un straf, un kastigo. I awor ku ami ta siña mi muchanan na skol ku no wak e komo un kastigo, wak e komo un kos di bo mes. I ami ta wak kaba un par di aña na e klasnan ku ami ta duna les, ku for di nan mes nan ta lanta kue un buki. No tur, ora bo tin un klas di 20, kisas 5 ta lanta kue un buki. For di nan mes. Pero ami tur dia mi ta splika nan, si bo kaba ku bo kos di skol, bo kaba ku hulandes, rekenen, kue un buki gewoon pa bo hasi algu pa bo mes. I ora nan ta lesa, ora nos ta lesa komo klas, ami mes tambe ta sinta lesa. Mi no ta bai hasi algu otro. So, asina bo ta So, lead by stimulá. example. Juist. Asina bo ta stimulá un mucha. Pasobra e mucha ta wak, hey, juffrouw bisa ga lezen. Pero juffrouw ta bai sinta netjes tras di su computer hasi kos leuk. Of riba su telefon. Ami ta duna e ehèmpel. Pasobra mi ke pa nan lesa pa nan mes. Dus ora Pero ami. nos tin un otro Pa dificultad plezier. sí, toch? Sí. Nos tin otro dificultad pasobra nos tin hopi mayor cu no gusta lesa, dus ami mes esey ta un motibonan di dicon awor aki mi ta obliga mi mes lesa pasobra mi tin un yu cu ta cu un buki pa bo masha masha lie, anto e otro cu ah ah, ni si bo hinke den su man e no ta les'e. Dus e Obligá mi mes pa kuminsá lesa pa e tambe wak, pasobra el a hasi remarke, Didi ke pa mi lesa, pero Didi mes no ta lesa. Oké. Ami ta bisa Dus, asina René aki. mayor, kon nos tin ku hink'é pa e mayor mes komprondé ku e tin un ròl hopi importante den e proseso aki? Laat mi bisa asina aki, ta gaat mi zorgia door. Pa bo aktivá un mucha pa e lesa, Kuminsá voorlezen. No sa e palabra papia Sí, mucho. lesa, Voorlezen. lesa Lesa p'e, lesa p'e. Pasobra ora bo ta bai voorlezen e mucha ta wak van, oh, het kan dus ook. P'esei awendia nos ta papia over di luisterboeken. Ja, ja. Pasobra ora e mucha no ke lesa pa su mes ku e buki, e por skucha. Oké. Dus ora e ta kuminsá ku e luisterboeken, asina bo por aktivá pa e mes kuminsá lesa. Dat kan ook voor ouders. Oké. Dus Pasobra e audio, posi- audioboeken. Juist. Interesante. Sí, mi ke agregá algu. Semper ami, komo eksperensha, mi ta bisa, laga e mucha lesa un kos ke ta, un buki ke ta gusta. Semper ora ku un un mucha bin bira miembro den biblioteka, ke mi ta hasi promé? Mi ta bai pleita kuné bis'é, no, bo ta nivo twee, bo tin ku bai den kashi di nivo twee bai lesa buki. No, si e bai den stripboeken, e haña un stripboek ku mi mira ku e por les'é, e ta komprondé, mi ta laga bai kuné kas. Bo a komprondé? Anto otro bia ku e bini, e ora ei mi ta bai tiki tiki Bo ta bai, gui'é juist, den e direkshon ku bo ke juist, p'e bai. den e Ja, direkshon ja. ku mi ke p'e bai. Anto mayoria bia e mamanan ta haña asina leuk ku nan tambe ta bira miembro. Bo a komprondé? Anto nan ta bisa mi, okey, E yu ta lesa, laga mi tambe bai lesa, ya mi ta stimul'é. Manera juffrouw a bisa awor ei, mi ta stimulá e yu pa e tambe bai lesa. Dus den biblioteka semper nos ta sòru pa nos guia e hendenan tambe. E mama ku e yu, e mucha ku tin problema ku lesamentu, nos ta guia nan. Pa nan por E tata ku e yu. subi tiki, e tata ku e yu, si, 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 tin tata tambe, si, si, sorry, sorry. Nan tei, nan tei. Si, si, si. Oké. Dus nos ta, nos ta. Yud'é asina ku e por yega su nivel bèk. Bo a komprendé? Pasobra tin ora e mucha ta bisa, Lau lesa e buki pero e no komprendé. Mi ta bisa pasobra e buki ta muchu moeilijk, muchu difísil. Ban nos ta kue un mas fásil. Bo a komprendé? Anto esei bo ta stimulá tiki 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 e ta bin bèk bisa mi, Jefrou bo sa kiko? M'a yega na e nivel. E nivel ku mi sta oma pas'é. Bo sa ke mende e kos ei a duna bo un satisfakshon. Pa bo tambe. Bo bisa, e, mi ta bon bezig. Wak komo ne? Dus. Bon, pa nos bai pa un break. Ora nos bin bek nos ta ban repasá lia asina den e programa di Siman di Buki. Anto mi ta mi sa meskos ku ami bo tambe tin kuriosidat pa sa ta kon ta bira miembro anto di Biblioteka di Boneiru. Nos ta bai pa un pausa, ora nos ta bek nos ta kòmbersá awe ku Lucrecia Leeming i tambe mi Sorgia van Langeveld riba Siman di Buki. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. fast, fast. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomátiko, haña plan malis tambe un bei. Ey, na mi dos, tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto mes. Tap, tap, paga fast, fast. Mi ta tap, tap, mi ta tap, tap. Tap, tap, paga fast, fast. Keda kla rápido. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, siman di siman di buki ta tuma lugá tambe na Biblioteka di Boneiru i nos ta kòmbersando ku Lucrecia Leymen ku ta presidente di Amigunan di Biblioteka i tambe mi Sorgia Verlangeveld ku ta kolaboradó na Biblioteka di Boneiru. Mi Sorgia, mi ta kere mi ta bai pasa ku bo riba e programa ku nos tin pa aña binti binti ku a kuminsá ayera, pues ayera mas tabata un tiki un apertura to, un presentá e tema. Nos tabata tin for di ayera nos a ranka sali ku nos promé outor ku tabata Evelyn van Dort di Hulanda i nos tabata tin un dokumentario tambe di antes di Maskarada. Esei tambe nos ta nos ta Dor ku nos ta den historia en tun i nos a pone esei tambe serka. Nos tin un programa, bo sa yena e programa un tiki, juist. Pa muchanan siña algu tambe di di antes. Si. I tambe tur e skolnan tin apertura. I tur e skolnan, mayoria skol tabata tin apertura ayera. Nan ta tin nan apertura i nos a bai dos skol, nos a bai dos skol, anto. Den e siman ki nos ta bay purba pa nos pasa na mas skolnan pa wak kiko tur nan a hasi ku e tema. Ya, y un feedback dje mucha nan mes tambe, lo ta hopi leuk. Anto kiko nos tin pa awe? Awe nos tin señora Monica Clarenda y tambe nos tin Leticia Tilman Beaumont. E señora ey ta un señora ku ta traha remedi, anto e lo bay demostra Kon ta traha te di oregano. Sí, konosí bon serka nos, Letty yu. Sí, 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 sí. Esei nos tin pa awe na nos televishonnan. I mañan nos tin Raymond Justiana, ku ta nos tio, òmpi tio di Kòrsou. E lo t'ei pa den e programa di televishon mañan. E lo t'ei for di, e ta minter e. E programa pa mañan. Sí, e programa ta eso. Ok, anto. Djaweps nos tin señora Denise de Jong Request y e otro señora di Rincon cu ta traha remedi tambe, señora Filomena Beaumont Fellow. Y djabierne nos ta cere cu señor señor Richard Damian Dabian di Aruba. Y nos y nos a pone un documentario tambe di Di TCB. Over di tocante turismo? Sí, tocante turismo. Ok. Con el a ontstaat. Con el a cuminsa? Con el a cuminsa, tur esey. Nos tin. E desaroyo di turismo di Boneiru. Sí, sí, di antes, sí, sí. Ok, interesante babak. Dus e es programa ta riba pagina di gobierno di Boneiru y tambe riba pagina di Biblioteca Publico di Boneiru. Y corda aki na Dutch Caribbean TV e ta pasa di mitad di shete pa shete or djanochi. Tur dia, pues awe nochi tambe, nèt promé ku notisia. Awor kon importante ta pa bira miembro, nos a tende kaba paso lesamentu ta hiba bo na relax. Onder andere. Òf kisas ainda mi lesa bukinan ku ta relax mi Luclesia, por ta mi a lesa bukinan ku ta manera konfrontante, paso mi tin un buki ta lesa aki, mi a kaba di mustra e televidente na ora mi a kuminsá, You are a badass. Oh oh. Aha. To create your greatest. Yes. So, mi ta mane, oh, mi buki tin bia mi ta gewoon dal e cerebro mane, no, awe mi por cu bo. E ta Asina. normal den lesamentu Asina. tambe? Asina. Por tin diferente buki no, p'esei e ta tin aber locual bo gusta tambe. Ok. Pasobra ami ta lesa tur genres, mi no sa e palabra na papiamentu. Sí. Mi ta Género, lesa sa bisa, gewoon género, tur sí. buki. Tin bia di berdad bo ta lesa un buki cu bo ta pensa, eh, bo wowo ta bira asina grandi, spantoso cu tur cos. Sí. Pero mi a mi a lesa hopi buki cu ta duna bo trankilidad. Por Informativo. ehempel, e no ta den siman di buki, Sí. pero tambe Bijbel. Ora Ja. bo ta lesa bo Bijbel, e ta duna bo pas, trankilidad. Juist. Dus, bo mester wak kico mi ta bay lesa. Si bo tin un problema cu no tin aber cu social, Sí. pero mas tanto emocional, Ta un bon momento pa bo kue bo Bijbel, lesa bo Bijbel. Ok. E ta trese pas. Ok. Pero ora bo ke un kos pa, Ontspanning. por ehempel, om dingen te ontdekken. Sí, pa descubrí kosnan. Juist, bo ta kue un otro buki. Of bo ta lesa tokante Boneiru, awor aki bo nos tin e buki turismo. Juist, sí. Nos Ma a pase kuminsá lesa ayera ayera. ku mi klas i nan tur tabata asina eksitoso. Nan a bisa, oh juffrouw, esei mi no tabata sa ku na Boneiru mes nan ta hasi. Want zij is van Curaçao. Ma bisa, awel, bo ta siña algu ku bo no tabata sa. Dus asina tur buki tin nan kos ku bo por saka afó. Sí, esei souiso mi ta kere tur liña kòrá ora bo ta lesa tur buki asta e Bijbel manera bo ta trese dilanti Lucrecia ku bo tin un lès den dje. Tur hende ku skibi algu ta pasobra e ke siña bo algu. Mi ta kere mi mes ora i nos tur ora bo ke Pone un kos pa bo no lubid'é ki bo ta hasi, bo ta not'é. Pa ki nos tin agenda? Sea ta digital òf hard copy, bo ta not'é un kaminda ta pa bo no lubid'é. Mi sorgia kon nos por bira miembro di biblioteka? Bo ta un hende grandi, nan ta paga seis dòler, esei ta pa henter aña. 12 luna? Sí, pa henter aña. Nan por fia tres buki bai kuné, nan ta keda tres siman kuné na kas. Si bo ta kla mas trempan, bo por bin kambia nan. Si bo no a kaba, bo por yama nos na telefòn òf bo por verleng, bin den bibliotek anto verlenge. Muchanan ta un do, no, jong volwassen, jong volwassen ta, Hoben? si, hobennan ta te tres dòler, esei tambe ta pa un aña. Anto ta mesun kos ku hende grandinan, tres buki. Pa tres den tres siman y pa nos muchanan ta un dollar. Pero esey so no ta tur cos cu bo haya na biblioteca no. Si bo ke saca copia bo por nos ta haci esey na biblioteca. Si bo ke traha un scriptie pa scol of of tek algo bo por bin biblioteek nos ta haci uso di bo por haci uso di nos nos internet. Si nos tin un internet section. Aha, kaminda ku bo por bin hasi uso di nos nos computernan kompletamente gratis. Ta ora bo tin ku saka kopia so bo mester paga p'esei. Ok. I tambe nos tin korant ku bo por pasa tira un bista den dje na trabou na nos na biblioteka. Nos tin un lugá speshal ku bo ta sinta wak bo korant òf si bo tin algu ta studiando bo ke ègt sinta un ratu ketu bo sa un kaminda bo ta bin den nos naslagruimte i bo ta bai den nan sinta siña. Ya. Ok, tin koffie ku te tambe? Um, no. No, ba, bueno, bo tin un trese bo mes kos. Pero un kos mas, um, awor nos a papia over di e audioboekennan. Sí. Tambe nos tin Nos tin e un kos par, di nos tin un par. online lezen ku Nos tin un par den di buki tambe konekshon. asina. Sí. I nos tin tambe, sorry, mi a lubida, nos tin um, on, bo por bira miembro di online. Si ora ku bo ta miembro di biblioteka, bo tin akseso e ora ei, bo ta haña un un wachtwoord ku bo por drenta den nos Koninklijke Bibliotheek, anto einan bo por bai fia buki online. Lesa tambe ta kai bou di e seis dòler pa aña? Si, Ku e tres dòler pa aña i e un dòler pa aña. Si, Ta e samenwerking. Esei ta pa bibliote pa hende grandi i mucha, i e muchanan hoben. I e hobennan tambe. Si. Sí, anto m'a lubidá awor i mi ta ke agregá no. Nos den biblioteka bo ta haña buki gewoon verhalende boek i nos tin un sekshon di bukinan informativo. Manera si un hende no gusta lesa pero e ke gusta e gusta traha bolo, e por bin biblioteka e ta haña buki kon pa siña traha bolo. Wak komo ne? Bo ke sa algo over di. Sí, sí, sí. Bo ke sa over di kon pa eduká bo yu, bo yu ta un mucha ku tin problema ku Autisme. autisme òf e ta e ta diseleksí. Nos tin buki p'esei. Bo ta bin bibliotek, bo ta bisa bo ke tal i tal buki, nos ta yuda bo ku esei. Anto asta tin bia tin sierto topikonan ku hendenan ta bin puntra nos ku nos no tin e buki, nos ta bai search riba internet i nos ta saka e informashon duna e kliente e ora ei. Ok. Orarionan ku boso ta habri na biblioteka, si esei tambe ta importante. Nos ta habri djaluna parti mainta, nos ta será pa públiko. Nos ta habri ora di di un or pa sinku or. Djamars, djarason, djaweps ocho diesdos, unu sinku, djabièrnè ocho diesdos, un mitar di sinku i djasabra nos ta habri di ocho pa diesdos. Pero awor aki debí na covid nos no ta nos no ta habri riba djasabra mas por lo pronto. Ora ku yega asina leu nos lo avisá esei ku nos ta habri bèk Ok, riba awor covid no djasabra. ta keda si wòrdu transmití riba djasabra, pues mi ta asumí ku durante siman tambe si bo ke bishitá biblioteka lo ta bon pa bo bèl traha un sita promé òf mi por kana yega ki ora ku ta? No, awor aki den prinsipio nos ta ta tuma afspraak, pero awor aki desde di ayera nos ta habri bèk, pero nos tin mag di tin máksimo tres persona paden. Ok, inkluso e kolaboradornan? Sí, sí, e trahadónan, pero nos tin mag di tin tres hende èkstra. Ok, anto mester bin ku mondkapje òf? Sí, mondkapje ta verplicht. Ok, pa bo yega no bo tin ku bira bek. Sí, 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 sí. No, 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 pero normal ora ku hende yega nan sin mondkapje, nos a fasilit'é uno. Basta nos tin den voorraad. Basta tin. Dus pa seguridat tin bo mesun mondkapje bij de hand. Lucrecia, por ultimo, komo jefrouw, komo amigu di Bib, mi ke pa bo motivá kuminsá den mayornan, kabe hobennan, kabe muchanan, pa no solamente den e siman di buki ku nos ta pone atenshon aki, pero Tur dia di aña pa nos ban lesa. Sí, nou, veel heb ik niet te zeggen, ik heb het eigenlijk al gezegd. Als je gewoon van jezelf houdt, moet je jezelf gewoon, op allerlei manieren moet je jezelf ontwikkelen. Ja. En de beste manier om je het snelst te ontwikkelen is door te lezen. En ik blijf erbij, je leest voor je plezier. Oké. Want als je dat doet, dan, dan doe je alles makkelijk. En dan maakt het niet uit of het nou is voor je studie. Het feit dat je al voor je plezier leest, mi ta ripití e e palabra pa bo plaser, bo por move montaña. Pasobra nada ta mas difísil pa bo. Pasobra si bo yega haña un palabra ku bo no sa, e ta fásil pa bo kue un woordenboek, si bo ta hasi e online òf e hard copy mes, bo ta buska e palabra i bo ta sigui lesa. Pasobra bo sa kaba kon bo mester lesa. Esei ta masha dushi mes, Mi kere Elisa. sigur lesamentu ta jong geleerd oud gedaan, anto si bo ta Helemaal. oud kaba, konsiderá bo mes jong, jong geleerd oud gedaan. Oud gedaan. Bon, Lucrecia, mi zorgia masha masha danki. Hopi éksito den e siman di buki aki i hopi éksito tambe ku bibliotek i mi ta spera ku amigunan di biblioteka sigui hasi lesamentu mas interesante pa nos kada un. Thanks. Éksito. Jullie ook bedankt. Bon, abo tambe danki pa kompartí e meinta aki huntu ku nos. Kòrda bon, seis dòler, tres dòler, un dòler pa aña, pa diesdos luna largu. Pues bishitá Biblioteka Nashonal di Boneiru pa asina bo tambe por bira miembro i. Ablief? Ah, ok. I pa asina bo tambe desaroyá bo mes. E dicho ku ami ta gusta mas ku ta papia over di lesamentu ta, un hende ku ta lesa ta biba mil bida. Ok, un hende ku no ta lesa ta biba un bida so. Pues, desaroyá bo mes, amplia bo konosementu pa asina bo ta un mihó hende. Si awe bo lanta ku un tiki bra i salú, pronto rekuperashon, basta i aña, Happy birthday! For di aki brasa fuerte, sunchi grandi, disfrutá di bo dia na máksimo. Mañan nos ta e atrobe ku un otro programa di awe i mi mente ta pensa nos tin Boy Antoine, nos ta bai papia riba naturalesa di Boneiru. Pues nos ta warda bo mañan den nos programa awe pasobra e tempu ku bo tin ta pa awe.